Bogapha amchaio bike malkhung khungnwi darak sijak thutelai khorokbrwi saka dukhu mankha. Patimung rwgwi saimankha o patimung patikha Raksalo Santi Bazar bwkhasteo khopjak Bogapha amchaio tongma Doni Chandra Para Lokhisora thangmani lamao TR03B 8723 nomborni bike tei TR08E 7577 nomborni bike khungnwi darak sijak khai thutelaima bai bike khungnwio kajak bebagwi khorokbrwi belai kheno kirmasingcha kwlainai saka dukhu mankha. Patimungni koktwma manwi dati dodro khe thang sogwikha Santi Bazar bwkhasteni Horbo thanai binderok. Horbo thanai binderok patimung thaio thangwi o khorokbrwi khorok saka dukhu manairokno twiwi phaikha, tai borokno Santi Bazar sakham nogo rwi rohorjakha. কি হয়েছিল? আজকে 10টা 35 নাগাদ বগাফা আশ্রমের ওদিকে এই স্কুলের পার হইয়া, এটা কি জায়গা জানি? লক্ষ্মীছড়া চুমুনি রাস্তার মুখে দুইটা বাইকের মুখোমুখি সংঘর্ষে দুইজন লোক আহত হয়। আমরা দুইজনকে নিয়ে এসেছি, আর দুইজন আগে পাবলিকের দিয়ে এই করছে। তাদের কোনো ঠিকানা, নাম জানা গেছে? দুইজনের নাম পেয়েছি। রুনাবতী রিয়াং, বয়স 37। এরপরে ওনার স্বামীর নাম হলো সঞ্জিত রিয়াং, বয়স 50 হইব। এখন শান্তিরবাজার হসপিটালে আছে? শান্তিরবাজার হসপিটালে নিয়ে এসেছি।